Mynedfa. Cannwyll. Ongl. Lawnt. Tân. Cysgod. Cynllunio mewnol. Ystafell fwyta. Ffwrn. Melfed. Yn bendant mae'r tu allan yn gymysgedd o ddeunyddiau naturiol sy'n gweddi'n berffaith yng nghefn gwlad. Mae yma haenau o garreg naturiol ar ben waliau sydd wedi hynysu 100%. Tu hwnt i ofynion reolau adeiladu presennol. Ac mae'r tu fewn yr un mor swmpus gyda'i gyfuniad o wagleoedd eang a chorneli cynnes clud.